أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Be koolaa, m baadiŋ musilimoolu, m baadiŋ cammoyi karantaabaa moolu, n na tankoo ɲinindiŋ koolaa Mansoo bulu ka bo seetaanoo la tooroo la. Seetaanoo meŋ keta dankatoo ti ka jamfa Allahu Taala la neemoo muumee bee la. M be tankoo ɲiniŋ na Allahu Taala bulu ka bo seetaanoo la tooroo la. M be a daa muta la Allahu Taala too la, n na tankoo ɲinindiŋ koolaa Allahu Taala bulu ka bo seetaanoo la tooroo la. M be a daa muta la Allahu Taala too la, Mansoo meŋ ate le ye daaroo foloo, a be a labaŋ na. Ate le mu Mansoo ti meŋ ŋa daafeŋolu bee dadaa, tumoo meŋ na feŋ te keriŋ. Anduŋ ate le be daafeŋolu muumee bee keetaa la, tumoo meŋ na niŋ i be muruta ate Allahu Taala kaŋ. M be a daa muta la wo Allahu Taala too la. M be a tentu la fanaŋ, m be a jayi la, ate le mu Mansoo ti meŋ jarata ka tentu. M be salla n na kiilaabaa ma Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, a niŋ a la dimbaayaa senuŋolu, a niŋ a la saahibe ɲummaalu, a niŋ moo moo niŋ bulata wolu nooma fo janniŋ m be ɲoo la juloo joo la. Niŋ wo le mu ko, wo le mu luŋo ti, luŋo meŋ diŋo ka bori faa la, faa ka bori diŋo la. Ɲiŋ mu luŋo le ti meŋ koleyaata baake. Niŋ wo bota jee, m be ali muumee bee kontoŋ na niŋ silaameyaa kontondiroo la, niŋ wo le mu ko Alamaa Allahu Taala ye kiisoo ke nte niŋ atolu muumee bee kaŋ. Kafoo fanaŋ, Alamaa Allahu Taala ye a samba ɲaato, a niŋ silaame kafu toomaalu muumee bee. Alamaa Allahu Taala ye n jarabindi ɲoo kanoo la. Ala kana seetaanoo dundi n dammaalu teema. Silaameyaa diinoo ɲiŋ, a tooɲaa mu meŋ ti, Alamaa Allahu Taala ye wo le deemaa. Alamaa Allahu Taala ye n ke wo le fanaŋ deemaalaa ti. Ala ma n baluu la silaameyaa kaŋ, Ala ma n faa la a kaŋ. Yaa Rabbi, Mansa Kallanke, hami wo hami niŋ a be meŋ dii n na niŋ Ala sookuwo te, Alamaa Allahu Taala ye a jaara. M be silandiŋ kuu wo kuu dii n na duniyaa niŋ alkiyaama, Alamaa Allahu Taala ye dundi wo kuwolu teema. Alamaa Ala ye wo ke a la Alayaa buuɲaa kamma, a ye wo ke a la kiilaa niŋ a la dimbaa senuŋolu buuɲaa kamma. اللهم صل على محمد. M be kafoo muumee bee kontoŋ na kabiriŋ santo fo duuma, moo moo niŋ be jee, kabiriŋ alifaalu to, kabiriŋ nomba foloo fo nomba labaŋ, kabiriŋ kee kundaa fo musu kundaa, ŋa meŋ too fo, m maŋ meŋ too fo, n na kontoroo be a muumee bee ye. M be duwaa la moo muumee bee ye kayiroo la, m be duwaa ɲiniŋ na moo muumee bee fanaŋ bulu. Hani saayiŋ n na baadimmaa meŋ a ye ɲininkaaroo ke m bulu, a ye daaniroo ke m bulu puru ka Suratul Yasin tafsir, ka Suratul Yasin tafsir, niŋ waatoo meŋ ŋa waatoo soto, a siyaata, a dooyaata, n ka domandiŋ taa jee dookuwo keɲaa kamma la. Bii fanaŋ m be a daa muta la komi n loota daameŋ fo janniŋ waatoo be m bula la dinkiraa meŋ to, domaŋ domaŋ naŋ fo janniŋ a be taa baŋ na m bulu daameŋ. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ali si hakketu, maybe niŋ masiŋo maakaŋo taata ali batandi, m be hawoo yamfa la moo muumee bee bulu la. Haa. N ko m be a daa muta la n na waladaa tambilaa loota meŋ kaŋ, wo le mu Suratul Yasin la aaya 12, a loota wo dinkiraa le to. M be a taa la wo le to bii fo janniŋ waatoo be m bula la dinkiraa meŋ to. Allahu Taala daalita la Qur'aana baa kono, a ko, إنا نحن نحيي الموتى. Ala ko ate le mu Mansoo ti meŋ ka furewolu balundi saayaa koolaa. Wo maŋ ɲaŋ ka nte niŋ ite sikka. Kaatuŋ tumoo meŋ na ite keriŋ, meŋ ye i bondi sotobaliyaa to ka i sotondi, niŋ wo ko i ye ko dulaa kote be jee le, niŋ wo le mu alikiyaamoo ti. Sikka dulaa te wo dinkiraa to. Haa, Ala ko ate le mu Mansoo ti meŋ ka furewolu balundi. Ate le mu Mansoo ti fanaŋ meŋ a ye hadamadiŋolu bondi, ali si hakketu, manii jiyo to ka i sotondi, ka i ke hadamadiŋo dafaariŋo ti. Woto niŋ wo ko i ye ko nte le ka daafeŋolu balundi i la saayaa koolaa, wo semboo be a la le. A kontineeta, a ko, ونكتب ما قدموا. N ka safeeroo fanaŋ ke i ye, i ye feŋo meŋ tambindi i ɲaato. وآثارهم, aniŋ i ye feŋolu mennu tu i kooma, i ye kendemaa mennu bulandi i ɲaato, Ala ko a ka a safee le, hani miskaala zarrato a te a tu la jee. Bari i ye jawumaa meŋ tu i kooma, biriŋ i diŋolu la karoo la, i la dimbaayaa la karoo la, i la naafuloo la karoo la, i la wo jawumaa mennu i ye i tu kooma, Ala ko a be wolu fanaŋ safee la le. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi kitabin mubinin. Ala ko i muumee bee be tara la kitaaboo kono, meŋ be seneyaariŋ, sika te tara la jee, ka a fo ko i ye nakari le. Ala kontineeta kiilaa ye sallallahu alaihi wasallam, a ko, wadrib lahum masalan, moolu la taaliŋo laa ɲiŋ ye, walla moolu la mansaaloo samba i ye naŋ, ashabul qaryati, meŋ keta ɲiŋ saatee dunkewolu ti de, iz, tumoo meŋ na, iz ja'ahal mursaluna. I miira tumoo meŋ na, ja'ahal mursaluna, kiilaariyaa moolu naata i kaŋ. Ala niŋ i ye a je waati wo waatindiŋ, a ye kiilaariyaa moolu kii maafaŋo meŋ na, woto wo temboo wo maafaŋolu la, wolu le la tiɲaaroo semboo warata ka tambi maafaŋolu muumee bee la. Wo kamma la Ala ko wo iz, i miira tumoo meŋ na, ja'ahal mursaluna, tumoo meŋ na i la kiilaariyaa moolu naata i kaŋ, iz arsalna ilayhim isnayni, tumoo meŋ na ŋa kiilaariyaa moo, ŋa moo fula le foloo kii i kaŋ. Doolu ko Ala le ye i kii i kaŋ, doolu ko Annabillahi Isa alayhi salam, wo le ye moo ɲinnu kii, mansakee doo le mu, ate a niŋ a la moolu ka jalaŋolu le batu. Haa, tumoo meŋ na a ye wo kiilaariyaa moo fuloolu kii, fa kazzabuhuma, i ye wo moo fuloolu faniyandi, fa azzarna bi salisatin, Ala ko n naata naa sabanjaŋo fanaŋ kafundi ma, ka i sembendi sabanjaŋo la. Fa qalu, kiilaariyaa moo ɲinnu ko, inna ilaykum mursaluna. Tooɲaa tooɲaa, ntolu mu kiilaariyaa moolu le ti atolu kaŋ de. Ali be Ala sookoo meŋ na, ali be jalambatoo meŋ na, ali be ɲoo tooɲiŋo meŋ na, Ala ko ali ye a bula, ali ye ate Ala dammaa batu, ali ye kayiroo kanu ɲoo ye, ali ye ɲoo bula sila kendoo kaŋ, ali ye ɲoo fatandi ka bo kuu jawoo ma. Ala le ye ntolu kii ali kaŋ de. Saatee moolu ye i jaabi muŋ ne la? Qalu, saatee moo ɲinnu ko i ye ko, ma antum illa basharun. Atolu maŋ ke feŋ ti fo hadamadiŋolu, misluna, komi ntolu be ɲaameŋ na. Atolu be ke la kiilaariyaa moo ti ɲaameŋ, ɲaadii le? Atolu be ke la komi hadamadiŋ, komi ntolu be ɲaameŋ, atolu be ke la kiilaariyaa moolu ti ɲaadii le? Niŋ i taata tafsiril Ibn Kasir, ate ka a fo jee, a ye kotoo meŋ fo ko, i ka a fo i ye le ko ntolu niŋ atolu bee hadamadiŋ, niŋ Ala ye ali kii, muŋ ne ye a tinna a maŋ diyaamu ntolu fanaŋ ye a moyi? Haa. Wo ye a samba naŋ wo ɲaama. I ko, qalu ma antum illa basharun misluna, ali maŋ ke feŋ ti fo hadamadiŋolu komi ntolu be ɲaameŋ. Wa ma anzala arrahmanu min shay'in. I ko Allahu taala meŋ mu neema la mansoo ti, ɲiŋ mu Ala too doo le fanaŋ ti. Ala maŋ feŋ jindi naŋ, Ala maŋ feŋ ne jindi. In antum illa takzibuna. Atolu maŋ ke feŋ ti fo ka faniyaa laa Ala la. Haa, a keta, a be wo le ɲaama. Hani kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, janniŋ Ala be a kii la, i ye ate le toolaa ko Muhammadul Amin. Bari tumoo meŋ na a ko i ye ko Allahu taala le ye nte kii atolu kaŋ, ko aniŋ hadamadiŋolu muumee bee, ko ali ye ate Ala dammaa batu, ali ye fata jalaŋolu ma, ali kana ɲoo la naafuloo domo semboo kaŋ, sembetiyolu kana sembentaŋolu dooyaa, ali kana ɲoo kajafi, ali kana ɲoo kooma kuma, ali kana ɲoo tooɲiŋ, wo niŋ a ɲoolu, waatoo le ko Muhammadu mu faniyaa folaa ti. Doolu ko a maŋ kendeyaa le, i ye kumoo bee fo a ma. Anduŋ janniŋ Ala be a kii la, waatoo i ye a toolaa le ko Muhammadul Amin. Woto mu ɲiŋ daa kotoo le ti. Moo mondiŋ ko i be loo la Ala taa kaŋ, fo moolu ye kuma doo fo i ma, i si a fo i ko ɲiŋ mu dansawunaa le ti, a ka kufaŋ ne, a ka a faŋ ke teŋ ne, fo wo si fo i ma. Bari ite ka a ke Ala meŋ kamma, i be a ke la wo Ala le kamma. Kaatu wo le mu mansoo ti, niŋ hadamadiŋolu ye i baŋ i to, i ye i samba kaburukoo kono, i ye i jindi jee, i ye i bulandi jee, wo le mu mansoo ti meŋ ka i deemaa jee, niŋ a tara i ye a ke a ɲaama. Ate le mu mansoo ti fanaŋ meŋ ka masiiboo jindi i kaŋ, niŋ a tara i maŋ a ke a ɲaama. Alamaa Allahu taala ye n bulandi a la kunnadiyaa joŋolu kono. Haa, i ko a ye ko atolu maŋ ke feŋ ti fo hadamadiŋolu. Ali ka feŋ wo feŋ diŋ fo teŋ tooɲaa ti. Ali ka faniyaa dammaa le laa Allahu taala la. Haa. Kiilaa daamoo ɲinnu ye i jaabi de. قالوا, i ko, ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون. I ko, Maariyo de, wo ye a loŋ ne ko ntolu mu kiilaariyaa moo le ti atolu kaŋ de. Wo le ye a tinna jaŋ dinkiraa ɲiŋ kummaayaata baake. Hadamadiŋo, i be kuwo kundiŋ ke la, ke Ala le kamma. Wallahi, niŋ i ye a ke moolu kamma, i te nafaa soto la jee. Niŋ i ye a ke moolu kamma, feŋ te i ye fo dooyaa. Niŋ i ye a ke moolu kamma, i si dooyaa soto moolu maafaŋ, i ye a jawumaa soto Allahu taala maafaŋ. I be kuwo kundiŋ ke la, ke Ala kamma. Kana soŋ i ye i la kuwolu ke moolu kamma. A ke Ala kamma, niŋ moolu maŋ a loŋ i ye, Ala si a loŋ i ye, niŋ moolu ye a loŋ i ye fanaŋ, Ala be a londi i ye. Hadamadiŋo, i ɲanta i ye i la kuwolu ke teŋ ne, bari kana a ke moolu kamma de. Haa. Kiilaa daamoo ɲinnu ko, قالوا ربنا يعلم. Maariyo Ala de wo ye a loŋ ne ko, إنا, ko ntolu, إليكم لمرسلون. Atolu de, لمرسلون, ko tooɲaa tooɲaa ntolu mu kiilaariyaa moo le ti atolu kaŋ. وما علينا إلا البلاغ المبين. Feŋ te ntolu kaŋ de, fo ka kiilaariyaa sindi ali ma. Ɲiŋ ne be kiilaariyaa moo muumee bee kaŋ. Ɲiŋ ne be moolu fanaŋ kaŋ mennu ye kiilaariyaa moolu joo taa. Wo le ye a tinna kiilaa ye a banke صلى الله عليه وسلم، بلغوا عني ولو بآية. Ali futandiroo ke ka bo nte kiilaa bulu, hani a tara a keta aaya kiliŋ ne ti. Wo kamma la i ye meŋ loŋ Ala taa to ka a fo moolu ye, wo le be ite kaŋ. Bari fo diyaakuyaa moolu ye a muta, diyaakuyaa moolu ye bula a nooma, wo te ite kaŋ. Meŋ be i kaŋ, i ye meŋ loŋ i ye a fo. I ye a muta, wo be i niŋ i la Ala teema, niŋ i maŋ a muta fanaŋ a be i niŋ i la Ala teema. Kiilaariyaa moo ɲinnu ye i jaabi ko, وما علينا إلا البلاغ المبين. Feŋ te ntolu kaŋ de, fo ka kiilaariyaa futandi ali ma, komi Ala ye a fo n ye ɲaameŋ. Niŋ ali ye a nooma, wo mu ali kunkuwo le ti, niŋ ali ye i baŋ fanaŋ, wo mu ali kunkuwo le ti. قالوا, saatee moo ɲinnu ko i ye ko, إنا تطيرنا بكم. I ko tooɲaa tooɲaa ŋa jikoo meŋ soto ali la maafaŋo la, ŋa kuwo meŋ soto ali la maafaŋo la, kayirata de. Meŋ be ali bulu, meŋ be ntolu bulu atolu maafaŋo la jaŋ, wo te ali la kayira ti de. لئن لم تنتهوا. Ali be meŋ fo kaŋ, ali be meŋ na, niŋ ali maŋ a bula, لنرجمنكم. N si ali kuru la bunjaŋ, وليمسنكم منا عذاب أليم. Aduŋ, wo koolaa fanaŋ n si yankankatoo jindi ali kaŋ, yankankatoo meŋ ye a loŋ ko a diminta. Ali be meŋ fo kaŋ jaŋ, ka a fo moolu ye ko Ala mu kiliŋ ne ti, ali jalaŋolu tu jee, ali tiliŋ ɲoo teema, baadiŋyaa ye cokki, sembetiyo kana sembentaŋ dooyaa, ali kana ɲoo la naafuloo domo baataroo kaŋ, wo kuma siifaa mennu be ali daa kono, niŋ ali maŋ a bula, meŋ be ntolu bulu ali maafaŋo la, kayira te de. Ali be meŋ na, niŋ ali maŋ a bula, n si ali bumberoo la jaŋ, walla ŋa yankankatoo jindi ali kaŋ, meŋ diminta baake. قالوا, kiilaariyaa moo ɲinnu ko i ye ko, طائركم معكم. Ali la kuwo be ali faŋolu le bulu de. أئن ذكرتم. Ali la kuwo be ali faŋolu le bulu. Niŋ Ala ye ntolu mennu kii ŋa meŋ fo ali ye, niŋ ali ye a nooma, a kayiroo ɲiŋ a nafaa be atolu le ye. Niŋ ali ye i baŋ fanaŋ, masiiboo meŋ be jee a be atolu le ye. Wo kamma la niŋ ali ye n na kumakaŋolu lamoyi, a nafaa be atolu le ye. Niŋ ali maŋ a lamoyi fanaŋ, a tooroo be atelu le kaŋ. بل, bari ali wo kumoo faŋo tu jee. أنتم قوم مسرفون. Atolu mu dansawunnaalu le ti. Kaatu niŋ moo niŋ kumakaŋo naata i kaŋ, i ka a ɲininkaa le, i ye ɲiŋ fo muŋ ne kamma? I ye a ɲininkaa a la daliiloo mu muŋ ne ti. Bari moo kana kumoo naati, i ye a dooyaa wo ɲaama, ka kumoo bee fo a ma, hani fo ka a fo ko i be a faa la. I ko i ye ko, ali la kuwo be ali faŋolu le bulu. Bari wo faŋo te de, atolu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko dansawunnaa le mu alu ti. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى. Wo koolaa le i ko i ye kewo doo je, meŋ ka bo naŋ saatee bantamaa faŋo la, a niŋ boroo. Ɲiŋ doolu ko, mufassiriinoo doolu ko, ate mu moo le ti meŋ be saatee bantamaa faŋo la. Ate fanaŋ niŋ a be siiriŋ wo le to, a be jalaŋolu le batu kaŋ jee, ke daani kuuraŋo le be ate la fo Ala si wo kuuraŋo kendeyandi. A meeta wo daaniroo la, doolu ko sanji 70 a be jalaŋolu daani la, fo jalaŋolu si a so kendeyaa la, a maŋ kendeyaa soto, Tumoo meŋ na ɲiŋ kiilaariyaa moolu naata a kaŋ, i ka a je ko ntolu mu kiilaariyaa moolu ti meŋ bota Annabillahi Isa maafaŋo la de. I ka a ye ko, a ko ŋa a fo ali ye jalaŋo tu jee, ali ye Ala batu. I ka a ye ko, a ko i ko ali la daliiloo mu muŋ ne ti? I ka a ye ko, ntolu la daliiloo mu meŋ ti, n ka kuurantoolu kendeyaa, moo mennu ye a loŋ ko bala fuloo be i la walla i wuluuta i finkinteemaa, n si i kendeyaa, wo niŋ a ɲoŋolu. A ye a la kuuraŋo fo i ye, i ka a ye ko ntolu si a kendeyandi noo niŋ i sonta Ala ma. A keta wo le ɲaama, i ye Ala la deemaaroo to, i ye a kendeyandi, ate tuubita. Wo koolaa tumoo meŋ na ɲiŋ saatee la moolu, i wulita ɲiŋ kiilaariyaa moolu kamma, ŋa a loŋ ate ye wo kibaaroo le moyi. Aniŋ boroo ka bo naŋ saatee bantoo maafaŋo la. A be a fo la ko قال, a ka a fo ko يا قوم, n na moolu, اتبعوا المرسلين. He Ala, ali kiilaariyaa moolu nooma. Kaatuŋ kiilaariyaa moo, a ka feŋo meŋ samba i kaŋ naŋ, hani a kuyaata i la kayiroo le be jee. I ye a loŋ hadamadiŋo, niŋ a be Ala sookoo la, seetaanoo ka a filindi le, ate ka a je a be meŋ na wo le mu siloo ti. Niŋ ite ye tooɲaa fo a ye, a ka dimiŋ ne. Kaatu moo mondiŋ niŋ a be wandi musoo nooma, niŋ i ka a ye ko fata wandi musoolu ma, i ye jeenoo tu jee, hani a kampaata i kamma, a be a loŋ na ko i ye meŋ fo i ye tooɲaa le fo a ye. Wallahi wo mu tooɲaa le. Moo mondiŋ niŋ a be tiɲaaroo la, a be wandi musoolu le nooma, walla a ka wandi naafuloolu le suuɲaa, wo niŋ a ɲoŋolu, niŋ i ye a fo a ye a si kamfaa i kamma de. Bari a faŋo ka a loŋ ko ɲiŋ ye tooɲaa le fo n ɲe, hani a tara a maŋ diyaa n ɲe. A ko n na moolu, ali kiilaariyaa moolu nooma. اتبعوا, ali moolu nooma, من لا يسألكم أجرا, moo mennu maŋ ali ɲininkaa, ali ye joo feŋ na. I naata ali kaŋ ko, ali ye bula Ala nooma aniŋ a la kiilaa. Ali ye ɲoo kanu, ali ye ɲoo fatandi jawumaa la, ali ye ɲoo bula kendemaa la, sembetewolu kana sembentaŋolu dooyaa, ali ye kayiroo kanu ɲoo ye, ɲiŋ kamma la ali si baluu kayiroo kono, ali ye wolu muta, ali ka ali bee faa la. Anduŋ ɲinnu mu moolu le ti mennu be tilindiŋ. Muŋ ne ye a tinna ali te i nooma la? Moo meŋ i naata ka ali bula sila kendoo kaŋ, ka kayiroo samba ali ye naŋ, i maŋ joo ɲiniŋ ali bulu, muŋ ne be a tinna la ali te bula la wolu nooma? N baadiŋolu, niŋ moo be kuma la i ye Ala taa la, a la moyi niŋ hakkiloo la, i ye a loŋ i be a jaabi la ɲaadii. Hadamadiŋ waatoo doolu kuwo doo be jee, a ka tambi i la hakkiloo kaŋ. Bari niŋ i ye a ɲaa ɲiniŋ, i ye ɲininkaaroo ke a la, i ye a ɲininkaa a la daliiloolu la, i be a je la ko Ala si tee so fahaamu ɲumaa la jee. Bari moo kana kuma fo doroŋ ko kumoo maŋ diyaa nte ye, i ye semboo taa ka a fo ko i be a samba la wo dinkiraa to. A maŋ ɲaŋ na ke la wo ɲaama. A ko i ye ko اتبعوا, ali moolu nooma, من لا يسألكم, moo mennu maŋ ali ɲininkaa أجرا, joo la, وهم مهتدون, anduŋ ɲinnu be kandoo siloo kaŋ. I ye a loŋ niŋ moo meŋ ko i ye ko, tooɲaa, ali a kata i niŋ i baadiŋolu ali ye ke kiliŋ ti. Kana bula wandi musoo nooma feeyaa la. I kana wandi naafuloo suuɲaa. Kana kuma jawoo fo moo ma, tumoo meŋ na i maŋ a je a be a ke kaŋ. Wo niŋ a ɲoŋolu, i ye a loŋ niŋ moo ye ɲiŋ fo i ye, kana jeenoo ke walla kana suuɲaaroo ke, a si kuyaa i ye, bari i be a loŋ na ko ɲiŋ ye meŋ fo n ɲe, wallahi, ɲiŋ mu tooɲaa le ti. Niŋ moo ko i ye ko kana ɲiŋ yiri kuntoo batu, ɲiŋ yiri kuntoo mu daafeŋo le ti, komi ite mu daafeŋo ti ɲaameŋ, i si a nani noo, i ye kuma jaŋo fo a ye. Bari i be a loŋ na ko ɲiŋ yiri kuntoo maŋ ɲiŋ saŋo daa. Wo kamma la, ɲinnu mu daliiloolu ti mennu be koyiriŋ. A ko, وهم مهتدون, anduŋ wo koolaa i be kandoo siloo kaŋ. I ye mennu fo ali ye, wo le mu kandoo siloo ti. Saayiŋ muŋ ne be a tinna la ali te moolu nooma la, moo mennu maŋ ali ɲininkaa joo la, wo koolaa fanaŋ i be kandoo siloo kaŋ? A ko, وما لي, kaatuŋ saayiŋ i ye a je ko ɲiŋ, a fanaŋ be laariŋ ɲiŋ kiilaariyaa moolu le kaŋ. I ko a ye, ite fanaŋ be i la diinoo le kono? A ko i ye, haa, nte fanaŋ be jee le. A ko, وما لي لا أعبد الذي, a ko, muŋ ne be a tinna la n te feŋo batu la, فطرني, Manso, n te Ala batu la, Ala meŋ ye nte daa, وإليه ترجعون, anduŋ nte niŋ atelu muumee bee be muru la wo Allahu taala le kaŋ. Muŋ ne be a tinna la nte te soŋ na Ala ma? Muŋ ne be a tinna la nte te Ala batu la, Ala meŋ ye nte daa tumoo meŋ na n te keeriŋ? Muŋ ne be a tinna n te Ala batu la, Ala meŋ ye n daa, wo daa koolaa a be n faa la, ka naa n wulindi n na kaburukoo kono, n bee be muru la ate Ala kaŋ, nte niŋ atelu muumee bee? Muŋ ne be a tinna la n te wo Allahu taala batu la? Muŋ ne be a tinna la nte te wo Allahu taala batu la? أتخذ من دونه آلهة. Fo nte be taa ala koteŋolu le batu la baŋ? Ala koteŋolu mennu ye a loŋ ko إن يردني الرحمن بضر, niŋ neemalaa Mansoo lafita ka toora sindi n ma, لا تغن عني شفاعتهم, itelu te kanjoori ke noo la nte ye puru ŋa kisi wo tooroo ma, شيئا, hani feŋ na, ولا ينقذون, anduŋ i te n tankandi noo la fanaŋ ka bo Allahu taala la wo tooroo la. A ko إني, nte de, إذا, a be jawuyaa la baake, لفي ضلال مبين, niŋ nte sonta ka ɲiŋ jalaŋolu batu Ala londiŋ koolaa, tooɲaa tooɲaa n be tara la filoo kono, tooɲaa tooɲaa n be tara la siloo kaŋ, meŋ filoo warata baake. إني إذا لفي ضلال مبين. Niŋ nte sonta ka wo jalaŋolu batu koteke, tooɲaa tooɲaa nte be moolu kono, meŋ na filoo be bankeeriŋ. Meŋ na filoo be bankeeriŋ. Moo meŋ ko Ala te keeriŋ. Meŋ diyaata n ɲe n be wo le ke la, kaatu niŋ n faata kuu koteŋ te jee. Tooɲaa tooɲaa wo be filoo le kono meŋ be bankeeriŋ. Bari moo meŋ fanaŋ ko ate mu silaamoo le ti, a ka sali, salibaloo ka meŋ ke, kaafiroo be meŋ na, ite salla i be wo la, saayiŋ ite niŋ wo salla kaafiroo jumaa le jawuyaata? Ite ko Ala be jee, ite be kaafiroo meŋ ko Ala te jee, wo be meŋ na, ite meŋ ko Ala be jee, ite fanaŋ be wo kiliŋo kaŋ, ite niŋ wo kaafiroo jumaa le jawuyaata? Wo le ye a tinna Ala ko, إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. Naafikoolu le be tara jahannama beyi duumoo la, kaatuŋ i ka meŋ bo i daa to aniŋ meŋ be kono, wolu te kiliŋ ti. A ko i ye ko, إني آمنت بربكم. Tooɲaa tooɲaa nte laata ali Maariyo la le de. فاسمعون, ali n namoyi, n na moolu. I ko bari i maŋ a lamoyi, i ye wo kewo fanaŋ faa wo le ɲaama. I ye a muta wo le ɲaama, i ye a faa. Tumoo miŋ na Ala ye a faata, Ala ye a dundi arajannoo kono, i ko a ye ko duŋ, kiila, i ko a ye ko, أدخل الجنة, duŋ arajannoo kono. Kaatu Ala ye a fo ɲiŋ Qur'aana aaya koteŋolu kono, a ko moo mennu faata ate Ala nooma, n kana a fo ko i faata le, a ko bal, i be baluuriŋ ate Ala maafaŋo la le, anduŋ a ka i harajee le fanaŋ. Wo to ɲiŋ aayoo fanaŋ naata ka wo sabatindi. Tumoo meŋ na i ye ɲiŋ kewo faa, i maŋ a la kumakaŋo lamoyi. Tumoo meŋ na a faata, Ala ko a ye duŋ arajannoo kono. قيل ادخل الجنة. I ko a ye ko duŋ arajannoo kono. قال, a ko, يا ليت قومي يعلمون. Muminoo buka ke noo haasidoo ti. Muminoo buka ke noo moo jawoo ti. A baluuriŋ a ye meŋ kanu a la moolu ye. Tumoo meŋ na fanaŋ a faata, Ala ye buuɲaa dii a la. A ye ɲiŋ ne kanu, he Ala, ayiwa le, ndeysaan, a si diyaa n ɲe bii n na moolu ye a loŋ n be meŋ kono jaŋ. Muminoo buka ke moo jawoo ti. Muminoo buka ke moo jawoo ti. I ko a ye ko قيل ادخل الجنة. قيل, i ko a ye ko ادخل الجنة, duŋ arijannoo kono. قال, kewo ɲiŋ ko, يا ليت قومي يعلمون. Ayiwa le, a si diyaa n ɲe n na moolu ye a loŋ n be meŋ kono jaŋ. بما غفر لي, Allahu taala yamfata n ɲe. بما غفر لي ربي, Maariyo yamfata n ɲe. وجعلني من المكرمين. Anduŋ a ye n bulandi a la moo baalu kono, a ye n bulandi kunnadiyolu kono. Alamaa Allahu taala ye n bee bulandi a la kunnadiyaa joŋolu kono. Alamaa Allahu taala ye n bee so labanku ɲimmaa la. Alamaa n baluu la silaameyaa kaŋ, Alamaa n faa la a kaŋ. Alamaa Allahu taala ye n bee maakoyi diinoo ɲiŋ tooɲaa meŋ ti. Alamaa Allahu taala ye n loo wo kaŋ. Alamaa n baluu la wo kaŋ, Alamaa n faa la a kaŋ. Ala kana n badali, Ala kana badali moo bondinto. Niŋ n siita jaŋ, baadiŋolu, n be a fo la ali ye ko, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ali dimmaa le mu, ali la taaliboo Kisima Konte. الحمد لله رب العالمين.